Kenapa? Ini kan baju bagus. Bajunya baru. Baju olahraganya. Harus berani. Warna merah, Apa? warna abu-abu. Merah mana merah emang? Ini. Abu-abunya? Ini. Terus baju itunya udah dikasih belum? Baju apanya? Yang baju biasanya itu, yang batiknya belum. Baju baju olahraga doang. Iya. Harus mau. Olahraganya harus mau ya. Iya. Ya. Apa? Kenapa sih aku tidur sama ayah mulu? Tidur sama ayah. Ya. Kenapa emang gak mau tidur sama ayah? Enggak. Enggak. Maunya tidur sama siapa? Jangan batang ate atuh, jangan nyalahin ate. Kenapa emang? Aku kedinginan. Siapa yang pengen itu AC? Aku. Ya terus kenapa? Jangan dihidupin. Terus beli AC buat apa kalau nggak dihidupin? Buat dinginin bayi. Bayi siapa? Bayi aku. Mana? Bayi aku kan mau datang. Bayi siapa Pak? Itu Amiko. Ya. Ini ada gambarnya bagus deh. Iya. Coba diri. Ini. Tutup. Duduk. Terus baju batiknya kapan katanya dikasihnya? Aku mau ngomong deh. Ngomong apa? Kenapa sih ayah beli kopi mulu? Beli kopi mulu. Ntar ayah nggak enak.